Cava na ka o cakava tiko na gauna oqo? Kana maruana, mateni wavoki tiko ena veisiga. Siga Tabu o mateni ga. Sega ni dua na ka e yaco vei iko baleta ni lomani iko tiko na Kalou. Roma 2:4. Se ko sa beca beka na loloma levu ni Kalou, kei na nona vosota vakadede, kei na nona cudru vakamalua, ka ko sa sega ni kila ni sa tuberi iko tiko ga ki na veivutuni na loloma ni Kalou. Na cava na ka cala o cakava voli, o vunitaka tiko? E tuberi iko tiko vakamalua na loloma ni Kalou me rawa ni yacova na veivutuni. Au vakabauta ni sa kena bogi nikua e Galoa. Kemuni na dau mateni wavoki tiko, qori na ivalavala ca. E tabu na mateni. You are committing sin and you will end up in hell if you die. Please, the love of God is here tonight. Receive that love. Repent. Confess your sins. He will save you tonight. Da laga mada, sa ka talei nomuni loloma. Ena Vakatakila wase 2, ena tikina e 4. Ia ka so ga na ka ko sa ca kina, ni ko sa biuta laivi na nomu loloma ka tu vei iko e liu. Au vunau e kea. Ena Vakatakila wase 2 tikina e 4. So ga na ka ko sa ca kina, ni ko sa biuta tani na nomu loloma ka tu vei iko e liu. Tucake mada, da lagata vata, sa ka talei. O ni kila na sere, ragone? Sa ka talei nomuni loloma. Laveta mada mai. Ni sa talei. Sere vua na Kalou. Sere vua na Kalou. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Praise the Lord. Na wekaqu, ni sa loloma wale ga dou sa vakabulai kina. Ena vu ni vakabauta, sa sega ni vuna koi kemudou. Aisea 2 tikina e 8. Sa lomani keda na Kalou, eda sa vakabulai kina edaidai. Ni sa lomani ira na kai vuravura vaqo na Kalou. ga na idobo ga ka vakatubura. Kua ni rau sa ira vakadua era sa vakavotu ka me rau taka na bula tawamudu. Na loloma levu ni Kalou. Io! Dabe sobu, taura nomu idabedabe. Na Vakatakila wase 2, 1 ki na 7, au via vunau tiko kina ena bogi nikua. Au kauta cake mai na vakasama oqo, baleta au sa raica tiko na lotu, sa vaka e dua na ka wale ga ki vei keda. Noda qarava na Kalou. Sa sega ni taucoko. Sa vakarairai tu na lotu. Koya ga na lotu e vakayacani da qai sinai yani. Koya na kena eda sega ni kauwaitaki kina se da sega ni vakaitavi kina, eda yali. Sa vaka tu ya na lotu ena gauna oqo. Lotu Wesele, ni caka na masumasu ena veimataka lailai valenilotu oqo e lala. 10 ga na kaloko tawa. E dina tiko ya, e? Yakavi baci lala tale, e? Ia ni dua na lotu vula vou se lotu cava koya eda sinai. Sa vaka tu ya na noda lotu. Au sega mada ni kila na veimatalotu tale eso. Ia au sa veitalanoa kei na so na italatala ni veimatalotu, era sa kaya vei au, talatala, eda sa tautauvata kece ga. Kacivi na masumasu, da sa sega ni lako. Sa tuvai na masumasu, sa sega ni lako na tamata. Me dua na masumasu ena dua na gauna macawa bibi. Tu na lolo, sa sega ni lolo. Sa da vakaduiduile mai. Sa duatani mai na ivakarau ni lotu. Kemuni na veiwekani, na imatai e vitu na isoqosoqo lotu mai Esia Lailai. Qai tukuna na Yalo Tabu vei Joni, Joni, vola vei iratou na vitu na italatala ni soqosoqo lotu oqo, na ka e baleti iratou. Ka e baleti iratou. Ia, o yau via tara nikua o koya na ivavakoso lotu mai Efeso. E lai cavuti vei iratou na ka oya. Ia ka so ga na ka ko sa ca kina. Kena ibalebale, so na ka e vinaka. So na ka e vinaka. Au raica na wasewase e rua, sa levu na ka e vinaka. Levu na ka e vinaka. Ia na taro, so na ka ca e tiko. So na ka ca e tiko. Mateni tiko nomudou koro. Mateni tiko nomudou koro oqo. O cei mateni tiko? O ira ga na luvemuni. A? O ira na gone oqo era lako mai vei? Lutu mai lomalagi? Lako mai vei? Lako mai na dua na matavuvale lotu. A? A? A cava o lai vunautaka tiko kea? Se mada ni o vunauca rawa na gone oqo. A? Sa galu. Sa galu ga vaya, sa lau sara ga na ivunau. Sa rauta na vunau, sa rauta, sa cegu. A? Sa koya sara ga. Cava? Cava? Cava da sa cakava tiko qo na tamata lotu vaKarisito? What are we doing now? Cava? Me caka tu na mateni, qo na itovo levu ni kawa iTaukei kai Viti. Sa sega tu mada o ita ilavo, ta sa matadravudravua, da qai tamata yalowai tale. Me da vakayagataka tiko na kana wai na noda ilavo. Sa mataboko. Sa yalowai. Sa sega ni rawa ni vosa na turaga ni vanua. Sa sega ni rawa ni vosa na turaga ni koro. Me vakabibitaka ena bose vakakoro, bose ni tikina. Qo e tabu, qo e valavala ca. Ena cudruvi keda kina na Kalou. E galu tu. Galu. Sega ni kena itutu duadua ga ya me lai vunautaki mai kina. Me tukuni ena bose vakakoro. Ni tukuni na tamata lotu. Mo ni kaya e tabu na mateni. Qo ni qai vakasala toka, tale toka na turaga. Ni sa mateni, ni mateni ga mai vakavinaka. O iko na ivakavuvuli vakailasu. E sega ni dua na mateni vakavinaka. Na iVola Tabu e tukuna ga, tabu na mateni. Stop sara ga i kea. Full stop. Kua tale ni via tosoya. Ni mateni mai, ni kakua ni ga vakasausa, ni kakua ni vakasausa, ni mateni ga mai vakamalua, ni lako i nomuni vale. False prophet. Vakavuvuli vakailasu. Veicoqacoqa kei na vosa ni Kalou nomu vosa. Kua ni o vadre. Baleta ni vadre nei Setani o cakava tiko qori. Ma. Ma. Sa rauta na lako butobuto, lako vakayayamo, lako vakamataboko. Sa rauta. Vakatara mada na Yalo Tabu ni Kalou me rai na matada, me ra raica na ka dina. Kau sa vunautaka tiko yani qo. Sa mataboko mai na qase ni lotu. Sega ni dua na tamata matarai me qai vakatokatokoya tiko na ka e ca ena nona vanua. Sega ni dua na kalougata ena kauta mai na mateni. Sega ni dua na kalougata ena kauta mai na kana marijuana. Sega ni dua. Tabagone, au na sureti kemuni tiko bogi nikua, bogi ni mataka, lako mai. Mo na sereki mai na veika ca o cakava tiko qori. O na sega ni maroroya rawa na vanua oqo ni mataka. O na sega ni rawa. Ke o cakava tiko qori. Na vakanuinui nei Ta me baleti iko ni mataka, mo mai sosomitaki koya. Sa o turaga beka? Se o matanivanua? Se o turaga? Nuinui tiko yani o ratou vei iko. Ia ni o kana marijuana tiko, o na sega ni mai sosomi yaga, o na kauta ga mai na ca ena loma ni vanua oqo ena veisiga ni mataka. Ia kena bogi nikua, lako mai vei Jisu, lako mai vei Jisu, lako mai vei Jisu, ni lako mai vei Jisu. Sa vinaka tiko eso na ka. Ia tukuna o Jisu, tukuna o Jisu, eso ga na ka o sa ca kina. So na ka o sa ca kina. Baleta na nomu loloma taumada vei au sa yali, sa oti. Kemuni na itabagone ni tiko qo. O kemuni qori a dau Sunday school vinaka sara tu ga. A? Bera ga ni qiri na lali o sa isulu vakatotolo, sasaga na Sunday school. Taura na iVola Tabu, tara mai na iVola Tabu, via vakaivola tabu mo cici kea. Ia na gauna ga o sa tubu cake tiko mai kina, sa curuma na veika kece ya, sa mai yali na nomu loloma taumada vei Jisu Karisito. Sa yali. Ni yali na nomu loloma qori, kila na cava? E lomani iko tiko o Jisu. Na nomu mateni tiko mai na Moniti ki na Siga Tabu. Kemuni na mateni tiko na Siga Tabu, ni sa sega mada ga ni rokova na Kalou, sa Siga Tabu mada ga. Ia sa sega. Baleta na cava? Ni sa ivalavala ca na tamata. Lako tani mai keri. O sa biuta na nomu loloma vei Jisu. Sa lai lomani Setani tu o koya na kauti iko ki eli. Wekaqu, sa gauna ga ni vosa vakadodonu qo. Sega tale na were ubiubi. Qai vakatau ga vei kemudou, dou ciqoma se sega. Tukuna ga o talatala qase ni Idia, qai nomudou yani qori. Qai nomudou yani qori. Rogoci au sara. Na bula ni vanua oqo e sega ni tiko tale ena dua na ka. E tiko vei Jisu. Ke o ni vinakata na kalougata, na sautu, na vuavuai, cavuisausau, e tiko vei Jisu. Sega ni tiko na veivakatorocaketaki ni matanitu. Sega. Rawa ni waqa kece tu na veivalevale oqo, ia na butobuto, na ivalavala ca sa qai tubu ga vakalevu. Ia ni lako mai na veivakatorocaketaki. Rawa ni dua gunu wai vinaka, me lako mai na wai vinaka kece. Kena naba dua, na ivalavala ca ena sega ni kauta tani vakadua na veivakatorocaketaki e kau mai. Na vuli e sega ni kauta tani na ivalavala ca, e sega. Sega, o ira kece na gone era mateni vuli qo, era a vuli vinaka tu ga mai. So e Form 7. So e tertiary level. Ra sa mai mateni wavoki tu qo. Baleta cava? Na vuli, ABC, 1, 2, 3, e sega ni kauta tani na ivalavala ca ni tamata. Na lotu ga e tiko kina na vosa ni Kalou me vakadewataki vei ira era na qai biuta. Lako mai, bogi nikua, vosa ni Kalou sa lako tiko yani. E lomani iko na Kalou, tabagone, lako mai vei Jisu ena bogi nikua. Mo sereki, mo galala ena bogi nikua. Matai ni ka au sa via wasea, tukuna o Joni, vola vua na italatala qori. Au sa kila na nomudou cakacaka. Sega ni dua ena vunitaki koya rawa ena mata ni Kalou. Se o talatala, se o bete, se o qase levu, se o vunivola levu, se itutu cava vakavanua, se itutu vakamatanitu, sega ni dua ena vunitaki koya rawa ena mata ni Kalou. Ke o vunitaka tiko e dua na ka, o cakava lo tiko, God is your only audience. Ke sega ni raica na watimu nomu lasa tiko i tuba, na Kalou e raica. Ke sega ni raica tiko na watimu nomudou, nomu text message, Nomu messenger tiko vua tale e dua na opposite sex, ke o cakava tiko ya, sega ni raica na watimu, o vunitaka tiko, na Kalou e raica tiko mai. Au kurabui mada ga ni tukuni tiko na iVola Tabu ni wiliki yadudua na drau ni ulumudou, na Maciu 10:36. E wiliki yadudua tu na drau ni ulumudou. Tarogi iko mada i Jisu, na nomu vuku e yaco i vei? Yaco i vei? O sakitaka tiko na nomu vuku qori e yaco i vei? Na drau ni ulumu mada ga o sega ni o wilika rawa. Na drau ni ulumu o sega ni wilika rawa. Maciu 12:36 sa qai tukuna tale vei keda, na ivalavala ca kece dou na cavuta, dou na tarogi kina ena siga mai muri. Kena ibalebale na ka o cavuta e rogoca o koya. E kilai iko na Kalou, sega ni rawa ni o vuni. Turaga na Ratu, e kilai kemuni na Kalou. Na yalomuni e kila na Kalou. Matanivanua, sauturaga, bete, gonedau, mataqali kece ga kei na itavi kece ga ni rogoca. Na vakaitavi e loma ni vanua oqo, vakaitavi vei kemuni na qase ni lotu, e kilai kemuni yadudua tiko na Kalou. Se o lotu Katolika, se o All Nation, se o lotu Wesele, se o Kavitu, se Pentecostal Church cava tale, e kilai keda yadudua na Kalou. Sega ni rawa ni o vuni, lako ga mai vua, me rawa ni sereki ka galala, me kau tani na ka sa vo ena bogi nikua, mo vinaka ena mata ni Kalou. Na ka qo. Kilai iko tiko na Kalou. Sega ni rawa ni o vuni. Raica na marama lako mai qo. Koya kau mai na otioti na items. Keitou kunei koya. Tou kunei koya. Laurai sara tu ga. E sega ni vunitaki e dua na ka. O vosa ca mada ga qai rogoci mai lomalagi o na lai tarogi kina. Drau ni ulumu e wiliki. Ke o cakava buto tiko na lasa i tuba, God is your audience. Qai nanuma tiko ya. Ke o kana marijuana lo tiko, sega ni kilai mai vale, God is your audience. Na Kalou duadua ga o koya e tu e raici iko tiko yani. Nomu vakanananu, kila na nomu vakanananu ni sa yawa tiko. Sa bera ni yaco mai, sa kila tu na Kalou. Sa bera mada ga ni o sucu mai, e kilai iko tiko na Kalou. Kemudou mai Lomaiviti. O iko a kerea mo yalewa. Nana, o kerea mo yalewa. Ni ko sa bera ni sucu mai. A? Sega. Nomu lako mai ke, nomu tagane, nomu yalewa, sega sara ni o kila. Tukuna vei koya tiko, o iko sega ni kila sara e dua na ka. O iko sega ni kila e dua na ka, nomu tagane, nomu yalewa, sega ni o lewa, sega ni lewa o ta, o na. Rau sega ni kila. Rogoca. Sega ni dua e kila, o iko tale ga o sega ni kila, nomu tagane kei na nomu yalewa. E kila na Kalou. Ia ni kila na Kalou, na cava na ka o mai gole tani kina vua na Kalou, nomu tiko qo? Cava na ka o mai valavala ca tiko kina vua na Kalou? Cava na ka o vuki tani kina vua na Kalou? Cava? Na icegu ni bula tiko qori e sega mada ga ni nomu. Sa solia ko Jiova, sa kauta tani ko Jiova. Jope 1:21. Sega ni nomu na icegu. Tukuna tale vei koya, e sega ni nomu na icegu tiko qori. Kua ni o mai dokadoka tiko, kua ni o vakateretera tiko, kua ni o vakasakaukauwa voli ena ilakolako qo. Sega, sega. Na vuku kei na nomu koroi cecere qori e sega tale ga ni nomu. Na vuku qori e nona na Kalou. Jeremaia 9:22, 23. Me kakua ni dokai koya na vuku ena nona vuku, se ko koya tale ga sa kaukauwa ena nona kaukauwa, se ko koya sa vutuniyau ena nona iyau. Kevaka e dua e dokai koya, ia me dokai koya ni sa kilai au ko Jiova na Kalou yalovinaka. Dua na tamata me dokai koya, ia me dokai koya ni sa kila na Kalou levu oqo ko Jiova, me yalomatua me kilai koya. Emeni? Emeni? Ei, so sa sega ni via vakaemeni. Okay. Bogi ni veisau. E kila tiko na Kalou na ka e baleti iko. Ke sa vo tiko eso na ka, ya na ka e tukuna tiko na Kalou, so ga na ka sa vo vei iko. Sa vinaka tiko. Cauravou, goneyalewa. Iko cauravou vinaka. Iko goneyalewa vinaka. Tukuna vei koya tiko yasamu, ke o dabe voleka tiko vua e dua na cauravou, dua na goneyalewa, tukuna vua, iko cauravou vinaka iko. Iko goneyalewa vinaka. Tu na tara bolabola, o tara bolabola. Tu na were vakoro, were vakoro. That's it. Qori e vinaka tiko. Ia e so ga na ka ko sa ca kina. Emeni? Koya na ka o ca kina ya. Koya na ka o ca kina ya. Ya na ka e vinakata tiko na Kalou ni bogi nikua. Me kau tani sara ga vakadua. E rawa ya vei Jisu. Haya sara tu ga mai e dua na kana marijuana, haya sara tu ga mai, rogoca na ivunau ena bogi ni Lotulevu, sa soli bula i kea. Siga Tabu keirau sa tukuna o koya, talatala, au sa biuta vakadua na marijuana, sa biuta laivi na ka kece baleta au dau vakayagataka, sa oti vakadua. E rawa yani, sota vata kei na vosa ni Kalou. Bogi nikua e rawa kina. O iko cauravou vinaka, o iko goneyalewa vinaka, o iko turaga vinaka, o cauravou marama vinaka. Ia sa vo tiko eso na ka, ke sa vo tiko, kena bogi nikua, rawa ni vakataucokotaki kina na Kalou. Emeni, vakasausau mada i kea. Sega wale ni kana marijuana, sega wale ni mateni. O keda na qase. Au kauwaitaka tiko na yalo ni veicati e tu vei keda. Veicati. A? Kemudou na turaga, sega ni tiko vei kemudou na yalo ni veiqati ca. A? Veiqati. Kai Viti, levu tiko na vuvu vakaviti. A? Tiko qori. Na veicati vakalotu sa qai tu tale tu. Na yalo ca. Loma ca. Kila na cava na imatai ni Timoci wase 3, wase 6, tikina e 6. Sa iyau levu na lotu kei na loma ca. A? A? E cala beka noqu tiki ni Vola Tabu ya? E cala? Ai, donu, tukuna ira na gone, donu. Na tiki ni, so e cala. Ni rogoci au. Na tiki ni Vola Tabu. Matai ni Timoci wase 6, tikina e 6. Sa iyau levu na lotu kei na loma vinaka. Io, keda na lotu ena gauna nikua, sa veisautaka, sa iyau levu na lotu kei na loma ca. E dina? A, io. Lotu oti sara ga mai kea, ratou masu tagitagi toka na marama sulu vulavula. Ratou lesu ga mai tuba qo, ratou mai veikalou qori. Qo qori. Dau kaseti karua tale. So sara ga e cakava tiko qo. Veimatalotu kece e tu kina na ka oya. Se dua e sega, sega, e dina tiko na ka au tukuna qo. E lotu loma ca. Veisautaka, o keda ke sa vo tiko na loma ca, veisautaka mo loma vinaka. Baleta o iko ga o na kauta mai vei iko na leqa. Ni sa loma ca na matamu, e kila na yagomu. A? Sa loma ca qo, e kila na yagomu. Mami qai raici au yani o sa mataruburubu tu mai. Ai, au cau io. E cava, o ni se ovu tu mai, no mataruburubu tu mai qori. Yani raici nona karua ga qai cata toka. Mai loma ca tu yani matana. Bula, bula. Na sa vaka tu ya. Io, o lotu tiko, o lotu tiko. Ke sa vo tiko ya, bogi nikua e kena bogi. Emeni. Emeni. Qo sega ni galala kina e dua na matalotu. Dina, e? Dua tale qo. Vakacava tiko na lotu vakavuvale? Sa caka tiko? Sa caka tiko na lotu vakavuvale? Ena veiyakavi kei na veimataka. E caka tiko se sega? Sega ni sa vo vei keda qo. Meda sa lako tani mai kina na loloma ni Kalou. Sega ni sa vo tiko ya. Sa sega ni rogo na sere. Katolika sa sega ni sere. All Nation sa sega ni sere. Wesele sa sega ni sere. Nona vuvale. Au lako ina koro, tiko kina Kavitu, tiko kina na Cereki na Dina vei Rami, e tiko kina AOG, tiko kina New Methodist, tiko kina lotu Wesele. Au sa qai raica ni o keitou ga na veitamani keitou dau sere toka na veimataka lotu. Au qai tukuna, bu, a reo e tei tautauvata ga. O ira unu yaqona sivia, ira sini unu yaqona, e kalasi vata tiko ga. E balavu o Filipe, lekaleka o Camari, kalasi vata ga. Kalasi vata. Sa vuci, vuci. Eda na qai bula vakacava mai noda vuvale, keda sa sini lotu vakavuvale? O na maroroya vakacava na Viti ni mataka ni ko sa sega ni caka lotu tiko mai vale, iko tatau, iko na bete. You are the priest of the family. Please wake up early. Light the fire of the altar. Vakawaqaca na icabocabo ni soro mai vale. Qase e, cakava me bula na nodatou vanua oqo. Sa lagasere mai na Katolika mai Sanea, lagasere mai na Wesele mai Sanea, lagasere mai na All Nation mai Sanea, kei na nodratou qita, kei na vakasausau mai Sanea. Ena dro kece ga na ka kece ga e ca i ke, ena basika mai na vinaka ni Kalou ena nomudou vanua, dou na ciqoma na ka kece ga, dou na kania na veta ni vuata. Keda ga eda sa sini gole tiko vua. Okay. Sa rauta ya. A rauta ya. Na veika eso sa vo vei keda, e? So ga na ka sa ca vei iko. Au sa tukuna e vica na ka oya. So tale ka o kila tiko qori. Sa qai tukuna o koya na kena iwali vei iratou. Raica. Nanuma. Nanuma. Tikina e 5. Nanuma na ka ko sa lutu tani mai kina. Au kerei kemuni, ni qai vakananuma na ka o ni sa sini vakayacora. Mai na gauna ni sa qai tekivu lotu kina. Na kamikamica na talei ni noda veiwekani kei Jisu, bera ga ni taqiri na lali, valenilotu. Se cava? Se cava? Ia ni sa qai soli bula. Koya na ka yaco mai Efeso. Sa lai luluqa mai nodra Bible study, nodra masumasu, nodra cell group, nodra matasiga, na lotu, na vuli sere, na ka kece ya sa lai luluqa mai. Sa vakalutu, sa vakalutu, sa lala, sa lala. Baleta na cava? Sa vikotaki ira na kui ni koro levu qo Efeso. Dua vei ira na seven wonders. Ena gauna ya o Efeso, vanua ni veivoli, vanua ni lavo, kei na kena sa kuitaki vakatotolo na nodra bula. Ena levu na vakavuvuli sa tubu mai vakailasu ena vanua ya, sa kuretaka na nodra vakabauta, rai yani na Kalou. Qai tukuna vei Joni, Joni, na ivavakoso qo sa malumalumu. Sa yali na Yalo Tabu ni Kalou, sa yali na bukawaqa kei na kena katakata. Vakacava mada ni ko curuma nomu valenilotu? Sa tiko kina na katakata ya se sa yali? Sa curu yani, curu mai, sa sega ni o vakila e dua na ka. Vakananuma mada qo, vakananuma, vakananuma, vakananuma. Lotu Wesele, dau lutu mai kina na Yalo Tabu. Au lako i Cicia, keitou lako i Cicia na macawa rua sa bera na conference, macawa rua i kea, lesu ga mai conference. Lai talo, rogo tu na italanoa na kena lutu na Yalo Tabu mai kea. Lutu. Ko era vakila tu qo na Penitiko. Keitou sa vakalewai ira tale tiko na Penitiko, keitou na lotu Wesele. A? Dina sega? Dina. Ia o kedatou. Ia keitou tu na mai Taveuni, itou dau ania. Au itou qori. Itou dau ania. Tukuna vei koya tiko, itou dau ania. A lotu Wesele a yaco kina ya. Lotu Wesele a yaco kina ya. Na gauna qo sa mai vakalelewa toka na lotu Wesele vei ira. Baleta na cava? Ni da sa sega ni rawata. Sa sega ni rawata. Sa sega ni rawata. Sa sega ni rawata. Baleta na cava? Sa sivia ga o itatou cobota. Tukuna vei Jisu, sa sivia ga mo cobota. A mo cobota, cobota. Tu ni a vakasausau vua Alou, bese toka ni a vala ligamu. Qai lai cali jigani o sa cobo. Qai lai cali jigani ko sa cobo. O cobo tiko vei cei? Cobo tiko vei cei? Cava o cobota tiko? Vakamacalataka mai vei au ni mataka. Sega ni o vakamacalataka. Ia o yau au tukuna vei iko, vakasausau, au rawa ni vakamacalataka na inaki ni noqu tukuna yani, vakasausau vua na Kalou. Baleta o koya dau taleitaka meda vakasausau yani vua. Ia ni ko cobo, ni ko cobo, ni ko cobota e dua na bilo yaqona, dua na tamata segasega sara tu ga ni kauta mai dua na nona isevusevu. O kaseta tola mamu qori, curu mo tolai tu matamata qori. Sevusevu dredre. Kaseti koya, sa qai curu mai. Ia na gauna ga e gunu kina, o cobo tale tu yani o wase rua. Me tukuni eso na dina qo, me kida kina o keda, baleta da sa mataboko, da sa sega ni kila na dina. Ena yakavi nikua. Wekaqu. Vakacava? Vakacava tiko nomudrau veiwekani kei na Kalou, e vinaka tiko? Se tiko? Nanuma, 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 nanuma na ka ko sa lutu mai kina. O raici tiko na qase, ke ra dau masumasu, lotu ira na qase mai vale. Cakava tiko, cakava tiko, cakava tiko. A cava sa lutu kina o iko? Cava sa mai lutu kina? Cava? Sa yali nomu loloma taumada vua na Kalou. Au kila ni o ira noda qase i liu era dau masu. Se cava? Era dau lotu vakavale. O keda kece qo da susu mai kina. Era dau dabe toka. Au dau rogoca, au veibogi. Noqu ta na tuirara. Me dau masu tu. Masu tu vakabalavu. Moce au kida mai. Sa lako ga na masu. Keitou le 11 na veitacini. Me keitou cavuti 11. 11 me keitou cavuti. Au sa italatala tu. Au sa rogoca ni davo tu vaqo. Sa masu ga noqu ta. Sa masulaki au ga. Au sa rawa ni masulaki au. Ia, ia, na vakabauta e tu vei ira. Vakacava, sa tiko vei iko na gauna qo? Koya ni vakasuka mai. Emeni. Me lesu mai. Nanuma, nanuma, nanuma na ka ko sa lutu mai kina. Ke o sa segasega ni dau wili Vola Tabu, nanuma ya, sa lesu tale ki kea, wili Vola Tabu. Emeni. Sa segasega ni o dau lako mai na masumasu, nanuma ya, na ka o sa lutu mai kina, lako ki kea. So vei keda qo, e dua ga na ka e cudruvaka ena nona isoqosoqo lotu, mai besu tu ena lotu. A? Sa mai tu ga ni vale, mai cakava tu e dua na nona matalotu i vale. E sega ni dua na lotu qori. Ke o dau cakava tiko, rogoca nikua, e sega ni dua na lotu qori. Sega ni dua na lotu. Qori na nomu vakadonui iko ga vakataki iko. Au lako yani dua na vanua sa tukuni mai turaga ni yavusa, ratou sa lotu ga i vale. E cava? Se ratou sa lotu ga i vale. O tu na nona matavuvale. Mai, au sa lako sara mada ga na turaga ni ovisa qori. Au sa lai tu sara vua, iko nanuma iko ni na bula na vanua ena ka o cakava tiko qori. Lako i valenilotu, e tara tu ya na valenilotu, lako kina, soqosoqo lotu, lai curuma. Sega ni dua na lotu qori. Sega ni dua na lotu qori. Ke so e lotu duadua tiko mai vale qo sa sega ni lakova tiko na soqosoqo lotu. Rogoci au, lako, lako, lako. Emeni. Emeni. Au kila ni lelevu sa tiko. Sa lotu vou na gauna oqo. Na gauna oqo sa mataqali lotu vou, sa sivia sara ga. Sa ra lotu duadua toka ga i vale. Ni qai qarauna vakavinaka. Ni ko sa lako tani mai, na buka ni kau tani mai e dua, sa na boko ga. Dina. Ia ni o uturaka vata yani, caudre tiko ga. Ya na vuna kacivi kina isoqosoqo lotu. O Jisu e tauyavutaka ga na nona isoqosoqo lotu. Soqosoqo lotu. Soqosoqo lotu. Maciu 16:18. Ena delivatu oqo au na tara kina na noqu isoqosoqo lotu. Ke o a dau lotulotu tiko, sa mai lotu duadua tu yani na ka o luleva kina, o puca ina. Ya na cudruvaka. O cudruvaka ga ena dua na veivosaki, o mai lotu duadua tu yani. Rogoci au sara. Nanuma na ka ko sa lutu tani mai kina. Ke o a dau vunau, lesu tale ki kea. Lai vunau. Ke o a dau lewe ni sere, o sa bese mai na lewe ni sere, lesu tale ki kea. Emeni mada kea. Bogi ni lesu na bogi nikua. Tukuna vei koya, bogi ni lesu na bogi nikua. Bogi ni lesu vua na Kalou na bogi nikua. Nanuma, nanuma na ka ko sa lutu mai kina. Kena ikarua oqo. Veivutuni. Mo veivutuni. Ke sa sega, au na lako vakusura yani, au na lai kauta tani mai na itutu ni cina mai na kena tikina. Kevaka ko sa sega ni veivutuni. Ya na tikina e lima. Veivutuni. Sa nanuma na ka sa lutu mai kina, bogi nikua na veivutuni qo, na lesu tale. Na lesu tale. VakaIperiu na Volatabu Makawa, na lesu tale. Ena vosa e vaKirisi na Volatabu Vou, na nomu vuki. Sa lako tiko ga vaqo, sa vuki tale. Na wekaqu, bogi nikua. Emeni. Emeni. Bogi nikua. Se o matalotu cava, e noda ivunau kece qo. Kece sara ga qo. Sega ni dua e galala kina. Baleta qo na ka me cakava e dua, me veivutuni. Emeni. Mo veivutuni. Tukuna vei koya e yasamu, iko mo veivutuni. Nomu sa cata sara ga ena bogi nikua. Nomu sa rarawataka. Nomu sa mateni tiko o iko cauravou. Nomu sa mateni tiko o iko qase. A? So na qase qo e mateni tiko. Lako vakadodonu yani, lesu mai, o sa kakasivi mai. O sa mateni. E tabu a mateni. Kalatia 5, tinikalima, 21, tiko i kea. Cakacaka ni tovo yago. 10:21. O ira sa kitaka na ka oqo, era sega ni curu ki na matanitu vakalomalagi. E tiko i loma ya na mateni. Kei na dua tale na taura tale. Siba. A? Cava na kena yacana ke? Dua ga na soqo, dau vunau kece. Siga dina. Tu cake yani. Lai caka na taura tale. Marau tiko. A? Sa tiko i ke, tiko i ke na itovo ya. E sega ni vakalou qori. Ke sa sega ni vakalou, biuta. O iko na rusa kina. O marau tiko. Kava barrel. Kava barrel sa tu qo na noda veikorokoro. Vaqeavutaka, kemudou na turaga. Dou via vakabula na vanua oqo. Dou sogota na kava barrel. Sogota. E vunitaki koya tu i kea na tevoro. E inaki vinaka. Baleta qori a soli nona gauna vuli. Tu na ga o talatala qase ni Idia. Sa levu ga vucesa, cakacaka mada, cakacaka mada, cakacaka mada. Cakacaka mada. Sa basika mai, qori, qori e solesolevaki ni vuli. Wananavu na vakasama ya. Ia e sala cala e muri tiko. Au sega ni vakabauta ni rokovi kina na Kalou. Au sega ni vakabauta ni dokai kina na Kalou. Sega. Ni qai qarauna. Au lako yani na koro. Sa qai tukuni vaqo. Sa caka tiko na kava barrel. E caka tiko i loma ni koro. Sa qai tu bose vakoro. Sa qai tukuna o ratou na turaga, nodratou lewa. Sega, me lai caka i koronivuli. Caka i koronivuli. Me kua ni caka ina koro, me lai caka i koronivuli baleta e lisi. Au qai tukuna, sese raurau. Yalo ai. Vakatulewa ya. Na qele, qele tiko ga na itui laucala. E tautauvata ga, tiko i koronivuli, se tiko ina koro, e qele vata tiko ga. Ena cudruvi ga na kawa tamata ni vanua qo. Raica mada na sese raurau ni lewa e tu ya. O keda meda vakasinaiti ena Yalo Tabu me rawa ni sa yalomatua mai noda lewa. Ni da sa vakasinaiti ena gunu yaqona, e tukuni ga, sa na yatayata na lewa. E sa tu sara tu ga na noda veikorokoro oqo. Au sa vinakata, rogoca na ka e tukuna o Jisu Karisito. Sa raica na ka oqo. Vakananuma na ka o sa lutu mai kina. Veivutuni. Ke sega, au sa na qai lai kauta kece tale mai na rarama ko sa bau tu qori. Mo ni sa qai biu sara tu ga yani. Keu sa vakanadaku qo, au nuitaka ni o ni na rawa ciqoma na itukutuku ena bogi nikua. Ni vakacakava e dua na veisau, dua na vakatulewa. Lako vua na Kalou, biuta na ka e dodonu me biu. Biuta. Au taro mada. Au sa bau taroga na Yalo Tabu, au sa vunautaka wavoki tiko. Au sa bau taroga na Yalo Tabu nomu gunu yaqona. Me lai yacova tu ko na 10, 11, 12. Au sa bau taroga na Yalo Tabu. Sa bau taroga na Yalo Tabu. Se lomamu sara ga ko sa lako tu ya. Kila ke o taroga na Yalo Tabu, ena sega vakadua ni vakaio ko koya mo lai yacova tu ya na nomu gunu yaqona me yacova ya. Sega vakadua. Sa bau taroga na Yalo Tabu ena nomu kana tavako tiko. Sa bau taroga. Sa bera o taroga. Qai qarauna vakavinaka. Ke sega tale ni dua na qai vunautaka qo, talatala Koroi sa vunautaka vei kemuni mo ni kila. Au sa uvuca na davui ni sa lako tu mai na iseleiwau. Nomuni mate sa na baleti kemuni. Sega tale na veivutuni kea. Kena bogi ga qo. Tukuna o Jisu, veivutuni. Tukuna vei iratou me ratou veivutuni. Au sa mai tukuna i galo qo, ni veivutuni. Ni veivutuni. Ni veivutuni. Sa vakacava tiko na lotu? E vinaka tiko? E sinai tiko na valenilotu ni ciciva tiko ya? Se caka tiko na lotu ni gunu yaqona tiko? Caka tiko na lotu, program ni lotu ni sara TV tiko? Cava sa caka tiko nikua ena loma ni koro? E raica ka kila tiko mai na Kalou. O iko na qai lai tara na kena isau. Ia au veivakalotutaki tiko, au tu qo me rawa ni o lako tani mai eli mo lako ki lomalagi. Ke sa bulataki tiko kina na mataqali bula ya, au kerea kena bogi nikua. Veivutuni. Au sa sureti iko. Lako mai vei Jisu. Tu cake, lako mai. Sega ni o mai lotu Wesele, lako mai. Se cava ga nomu malumalumu, cata na wekamu. Leqa vakaveiwatini. Veileqa cava kece ga, kauta mai vei Jisu na bogi nikua. Mai, kena rara e tu qo. Lako mai vei Jisu na bogi nikua. Jisu e vinakata tiko na bula. Ni lako mai vei Jisu, Jisu ga. Koya e vinakata mo ni veivutuni, ni dolava na mata ni yalomuni. Sureta na Yalo Tabu ni Kalou me vakavoui nomu bula ena bogi nikua. Tu cake, lako mai. Ke o sa tu cake rawa mai vale, ko lako ki na olo mo lai gunu yaqona. Cava o sega ni rawa ni o lako mai kina eke? Tu cake, lako mai. Lako mai vei Jisu. Kacivi mo lako mai vei Jisu, lako mai, dou lako mai. Ni lako mai. Ke o sa biuta nomu vale, o yaco sara ki na olo, ni tatuki na tabili. Qo na kaci nei Jisu, tu cake, lako mai. Lako mai. Lako mai. Ni kakua ni vakabulabulataka vei kemuni na cakava na ivalavala ca. Kua. Biuta laivi na ka e sega ni dodonu ka rokovi kina na Kalou. Biuta tani. Ka e sega ni rokovi kina na Kalou. Biuta. Biuta ena bogi nikua na wekaqu. Vakadua ena bogi nikua na wekaqu. You come to Jesus. Come as you are. Come. Lako mai vei Jisu. Lako mai vei Jisu. Lako mai vei Jisu. Ke o yaco tiko ena vanua ni soqo. Lako mai vei Jisu. Baleta o iko rawa ni lako tiko vanua ni soqo. Cava o sega ni rawa ni tu cake kina mo lako mai vei Jisu? Lako mai, lako mai. Lako mai. Lako mai vei Jisu. Keda na lotu vaKarisito, ni da kacivi meda lako vei Jisu, eda tu cake, eda lako. Na wekaqu, sa vinaka ena so na ka. Sa laurai na nomuni vinaka. Ia e so ga na ka mo ni sa ca kina. Veivutuni. Nanuma na ka ko sa lutu tani mai kina. Vei Jisu. Jisu ena ciqomi iko tale ena bogi nikua na wekaqu. He's here tonight. Open your heart. He's knocking at the door of your heart. To all of you who are tuning in tonight through live stream, Facebook, please, my friend, open your heart. Commit your life. Surrender. Surrender your all to Jesus. You come. Vei na vanua o sema vakarorogo tiko mai kina vakanikua. Tonight is your night. Nomu bogi nikua. Vakatara me liutaki iko na Yalo Tabu ni Kalou. Yes. Me ceguvi iko tale mada ena bogi nikua na wekaqu, dolava na yalomu. The Holy Spirit is present. The fire is present. Open your heart. Dolava na yalomu vei Jisu. Yes. Dolava. Ciqoma na Yalo Tabu ena bogi nikua na wekaqu. Me kua ni laivi iko ena bogi nikua. Yes. Open your heart. Dolava. Dolava, dolava, dolava. Na bogi nikua. Dolava na yalomu vei Jisu na bogi qo. Wekaqu. Tukuna o Jisu, raica au sa tu ena mata ni katuba ka tukituki. He's outside the door. E tu i tuba o koya. Please let him enter. Open that door. The door of your heart. Dolava. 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 Dolava vei Jisu. Iko. Sega na nona itikotiko, sega na nona tikina vei iko. Dolava ena bogi nikua. Yes. Masu vata kei au. Turaga Jisu, au sa rogoca na nomuni vosa. Au sa vakadinadinataka ni so na ka sa ca vei au. Isa, ni vosoti au. Na loloma ka tu vei au e liu sa batabata mai. Ia ena bogi nikua au sa veivutuni kau sa lesu tale vei kemuni. Ni ciqomi au. Ni ciqomi au. Ni vosoti au. Ni vakasavasavataki au. Ni wiliki au meu nomuni. Kau sa dolava na yaloqu vei kemuni ka ciqomi kemuni mo ni sa noqu Turaga, ni noqu Kalou, ni noqu iVakabula. Ni vakabulai au. Ni sereki au. Emeni. Isa Turaga, ni qai nanuma nodra bula. Qai nanumi ira ena bogi nikua. Keimami sa vakadinadinataka neimami malumalumu. Mami sa ivalavala ca e matamuni. Mami sa talaidredre, vakaduiduile. Isa Turaga, me lutu mada i ke na cakacaka levu ni veivakavoui ni Yalo Tabu. Sobuti ira yadudua ena bogi nikua. Mera suka nikua, mera lako sa ra lialiaci, ra kilai yalodra, sa yaco na veisau kei na bula vou. Me kalougata kina na kawatamata ni vanua oqo, kena qele, kena iqoliqoli, kei na ka mera bula kina. Ni ia na veisereki, na veivakayagataki ena bogi nikua, ena ivesu kece ga. Solia na bula vinaka vei ira sa tauvimate. Masu ena yaca i Jisu ka iVakabula. Emeni, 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 emeni. Emeni. Laveliga mada. Ni bogi nikua na wekaqu, dua na ka marautaki mai lomalagi ni dua e soli bula vei Jisu, e? Dua e soli bula. E marau ga lomalagi ni dua e soli bula. Laveliga mada o koya sa qai soli bula vakadua vei Jisu. Se o lotu cava, se o lotu cava, o lesu tale ki na nomu lotu. Volai ga na yacamu i ke, lesu tale nomu lotu. Ratou na veiqaravi ratou tiko i vei? Vei? I vei? Ia, tu ya, laveliga tu ya. Lako kina ke o sa qai solia vakatulewa vakadua nikua nomu bula mo sa dolava na yalomu vei Jisu. O iko sa tamata kalougata. Baleta bogi nikua, o iko sa volai na yacamu mai cake. Lako i kea. Toso, toso. Na ka e marau kina lomalagi ya. Lako, toso, toso, toso sara. Me lai volai ga na yacamu. O iko na qai vakau lesu tale ki na nomu lotu. Ke o dau papitaiso tabalomoci, qai lai papitaiso tabalomoci e kea. Emeni? Dolava na yalomu. O keda e dodonu meda dolava na yaloda vei Jisu. Ke o Katolika, dolava ga na yalomu, baleta o Jisu e tukituki tiko. O iko mo na dolava na yalomu me curu kina o koya. Ni sa lako i kea, rogoci au, o na qai lesu tale i kea. Lesu tale na nomu lotu. Mai solia ga nomu bula, mo dolava me rawa ni lewa o Jisu nomu bula. Ke o sogota tu nomu bula veitalia, o lotu tiko, e sega ni lewa iko tiko o Jisu ya. Mo dolava na yalomu me rawa ni lewa iko o Jisu. Lako i sina kadua, volai na yacamu, se o lotu cava, o na lesu tale ki na nomu lotu. Au sega ni mai veitokitaki qo, e sega. Au mai veivakalotutaki. Me rawai ga na yalomu, mo lesu vei Jisu. Emeni? Ia. O na kau lesu tale ina nomu lotu, kau lesu tale ina nomu lotu. Sega ni tiko i ke. Na yacamu qori, eratou na qai vakauta i ke ki na nomu valenilotu, nomu isoqosoqo lotu, mo qai lai qaravi kina. Ke o papitaiso tabalomoci, qai lai tabalomoci kina. Emeni? Keitou sa na qo na lotu Wesele, dua tale na kena ivalavala e tiko kina, veimatalotu tale ga. Me vakadeitaki kina nodra vakabauta na Turaga o Jisu Karisito. Sa donu, e? Ia vei keda sa tu qo, vei keda na sa soli bula oti. Matai ni ka qo. Sa lala tiko na gauna ni lotu, sokalou vua na Kalou. Tauri rawa? Io, soli bula vei cei? Kila na tamata soli bula, na tamata dau lotu, na tamata sa soli bula, sa tamata vakabulai, e tamata dau lotu o koya. Tauri rawa? Ia kena ibalebale, o soli bula tu, se bera tu ni o vakabulai. Saga, e dodonu meda tamata dau lotu. Dua ya, sa vinakati ga na lotu, lai lotu. Kena ikarua, da wili Vola Tabu. Wili Vola Tabu, wili Vola Tabu me caka tiko. Qo ena vakasalataki iko na veimatalotu kece ga. Kena ikatolu, masu. Kena ikava, dau lolo. Sa donu? Qo e noda cakacaka na tamata lotu vaKarisito, baleta qo a cakava o Jisu. Jisu e dau lotu, Jisu e dau masu, Jisu e dau lolo, Jisu e dau wili Vola Tabu. Eda sa koya tiko qo. Na wekaqu, au sa nuitaka. Lesu, lai vakavoui nomu bula. Ke o sa dau vucevuce sara na lotu, kerea na Yalo Tabu, sa vakavoui iko nikua, mo sa tamata dau lotu sara. Baleta na cava? Baleta na cava? Ni rogoca. O lomalagi e sega ina Kilipati se Tauvoivoi se Laisiwa. Sega vuli. O lomalagi e lai caka ga kina na lotu. Ke o sa vucevuce sara na lotu i ke, vosota. E sa sega tiko ni dua nomu tikina mai kea. Baleta valenilotu ga e tu mai lomalagi. Ke o sa vuce sara na lako i ke, e levu vei keda qo e dau lako tiko, makutu tiko o koya na olo. A? Makutu tiko e vei? Makutu tiko e vei? Ina hall, na hall. Levu vei keda qo e makutu ina hall. E vuce sara na lako i valenilotu. A? Rogoci au. Rogoci au sara. O lomalagi sa bera. Baleta o lomalagi e sega kina na community hall. E tiko ga kina na lotu. Ke o sa sega ni dau lotu i ke, o dau lako ina hall. E vei na hall mai lomalagi mo lako kina? Sega. Forget heaven. Remember hell. You must go to church. Emeni? Da lako i lotu. Se lotu cava lewe na au kerekere. Lako kina, lai lotu. Sokalou, sokalou. Baleta ni oti na bula i ke, eda lai sokalou tiko ga vua na Kalou mai cake. Sega tale ni rua na ka. Mai kea ga. Na wekaqu. Sa donu? Io. Lai lotu sara vakavinaka. Vakamuria na kena ivakavuvuli. Vakamuria na kena ivakavuvuli. Au sa nuitaka ni sa na dua na ivavakoso vou. Ni o ni na cakava ya, o ni na qai raica na ka ena sovaraka na Kalou ena vanua oqo, baleta ni da sa qaravi koya sara vakavinaka. Vakasausau vua na Kalou ena bogi nikua. Lululu vei koya tiko e yasamu. Lululu. Vinaka vakalevu partner, nodaru sa mai vakavouya nodaru bula vei Jisu ena bogi nikua. Vakavinavinakataki koya. Bless-taki koya tale ga ena bogi nikua. Kalougata tiko noqu partner. Naka. Sa suka yani.